Hola chicos, hoy vamos a jugar con slime. Barril o slime. Bueno, aquí ábremelo, ¿no? Sí. Ya se destapó. Ay, Diosito santo. Ya está menos pegajoso. Es que lo metimos al refri porque estaba, digamos, derretido. Sí. Miren, a ver. Ay, sí, échalo aquí. ¿Sí? No pasa nada. Ya no se pega mucho. Es que antes se pegaba horrible. Ahorita sí ya se te despega de las manos. ¡Qué asco! Parece. ¿Para qué te lo compras? Bueno, vamos a estar. Hay que echarlo. Cuidado. Miren, vamos a vaciarlo. Muy poquito. Qué feo. Vamos a partirlo para que se pueda salir. Ay, Dios. Quítalo, quita este. No manches. Ayuda. Rodrigo. Quita. Un poquito. Un moquito. A ver. O sea, está súper chido. Deberían de probarlo, pero sí cuesta mucho agarrarlo. Solo si está frío. Ajá. Porque si te lo compras así, bueno, eso es la cajita. Este. Por si se lo quieran comprar, pero primero metanlo al congelador. Porque si no, se les va a pegar. O si... Sí, porque si no... O no, al refri. Porque este ya no se pega tanto. Porque antes cuando lo comprábamos se nos pegaba horrible en las manos. ¡Ah, no manches! ¡Ayuda! Voy a quedar... A ver, espérate, te ayudo. Déjame te ayudo a despegar. Ay, espérense tantito. Bueno, Voy a poner aquí tantito para que ayudarlo a despegarse el slime de la mano. No te pases, Rodrigo. Pues ese poquito no era agarrar todo el slime. no manches. Ah, ya me llenaste de slime las manos. ¡Rodrigo! ¡Échale! Ah, no, perdón. Perdón. Bueno, aquí ya tenemos el slime. Y ya se nos pegó. Aquí lo tenemos. Ya se me está... Bueno, ya se me está despegando. ¡Ay, cuidado! ¿Cómo lo despego de aquí? ¡Ayuda! ¡Chicos, ayuda! ¿Qué pasa con él? Despégate bien, ahí todavía tienes un buen slime. Me lo estoy quitando. Oh, Dios mío, ya se me pegó más. Bueno, aquí no Ahora déjenme meter el slime al botecito. Quita las manos, ponlas allá, ponlas allá. ayuda, chicos. Está horrible. O sea, yo les recomiendo que lo metan un rato al refri para que esté a temperatura ambiente, porque si no se les va a pegar horriblemente las manos. Parece moco. Guácala. ¿Cuánto te costó este? 15 pesos. Y está súper grandote. Costó 15 pesos y está grandito. Grandote, perdón. Un grandito. ¿Dónde está? Ayuda, chicos, ya se me pegó. Me los voy a tener que lavar. Bueno, nos vemos, chicos. Vamos a estar haciendo... No. Bueno, mañana va a salir otro video. Bueno, nos vemos. ¿Dónde es el boy? Voy.